'S e balach annasach a th' ann an Eòin. Chan eil an còrr ri ràdh, ach chan eil fhios gu bheil dad sam bith mar ceàrr air, just gu bheil e anns an saoghal aige fhèin. Tha mi air a bhith eòlach air Eòin bhon a choinnich mi ris anns a' bhun-sgoil. Bha e caran amaideach an sin cuideachd, ach bha e ceart gu leòr, oir bha sinn anns a' bhun-sgoil. Ach cha do dh'atharraich Eòin. Uill, 's dòcha nach e am balach as glice a bha riamh romham. Cha dèan a' chùis, tha e misneachail. Chan eil eagal air rudan ùra fheuchainn. 'S tha e a' cur mòran oidhirp a-steach dhan rud a tha e a' dèanamh. Co-dhiù, b' e latha mòr a bha seo airson Eòin, oir chaidh e a-steach airson co-fharpais ceòl na bliadhna. A bheil thu air falbh a-nis? Cha bhi mi fiù 's a' cluich na recorder aig a' cho-fharpais co-dhiù. Nach bi agad? B' fheàrr leam dom nàrachadh aig a' cho-fharpais, ach feumaidh mi a chur às do chunnart sam bith nam radharc. Bidh Eòin tric a' dèanamh rudan gòrach, gun teagamh sam bith. Ach cha bhiodh e ceart a bhith a' cumail a-mach gur e balach olc a th' ann.